xav muab ib lo lus txhawb siab rau nej cov me tub me nyuam uas nej pheej xav hais tias ua cas nej niam nej txiv tsis hlub nej. Tej zaum nej tseem tsis tau yog ib leej niam ib leej txiv, nej tsis paub txog leej niam leej txiv txoj kev hlub xwb. Kuv hais rau nej paub hais tias peb yog ib co me tub me nyuam, peb tsis txhob muab peb niam peb txiv tej teeb meem coj los ua rau peb lub neej puas na mog. Txawm tias koj niam koj txiv yuav yog ib tsev neeg uas sib cav sib ceg, koj niam koj txiv yuav niaj hnub sib cav sib ceg los koj tsis txhob muab coj los phau phas rau koj lub neej. Vim hais tias lawv yeej muaj lawv ib txoj kev chim, lawv yeej muaj lawv ib txoj kev, yog me tub me nyuam qhov yuav ua tau ces yus mus cheem ob niag kom ob niag tsis txhob sib ceg, lossis yus mus nrhiav tej lub sij hawm ua kom ob niag sawv daws zoo siab xwb. Tsis yog hais tias koj niam koj txiv chim lawm koj yuav muab coj los ua koj lub neej tsis zoo, lossis yuav mus noj tshuaj tuag, lossis yuav mus ua tej yam tsis zoo twm koj niam koj txiv ntxiv. Koj puas paub tias yam koj ua ntawd nws yog ib yam yuam kev loj tshaj plaws? Vim li cas kuv tias yuam kev loj tshaj plaws? Kuv ib txwv tsis tuaj nej cov me nyuam tog uas nej tias nej niam nej txiv sib cav sib ceg nej thiaj mus noj tshuaj tuag, lossis nej niam nej txiv tsis txawj sib hlub es nej thiaj ua nej lub neej puas tag, ces nej thiaj muaj lub txim pov rau nej niam nej txiv. Nej puas paub hais tias nej niam nej txiv tu nej nyuaj npaum li cas nej thiaj loj hlob li ko? Nej puas paub hais tias nej niam nej txiv yuav poob tsawg tus qaib tsawg tus npua, poob puas tsawg tus ntsuj plig thiaj tu nej loj hlob li ko? Ces nej tsis txawj xav, nej tsis muaj lub txim rov qab los pov nej niam nej txiv. Nej tsis nkag siab nej niam nej txiv. Kuv hais rau nej paub hais tias ib hnub twg yog nej loj nej muaj cuab muaj yig lawm, nej yuav tsum paub hais tias leej twg sib cav sib ceg hauv yus tsev neeg lossis yus lub khoj khuas, lossis lus Amelikas hais tias los yus lub family, nws yog ib yam teeb meem uas txhua txhua tus yeej muaj no mog. Txawm tias cov laus sib cav sib ceg, nej cheem lawv, lawv mloog los kuj haj yam zoo, lawv tsis mloog los qhov nej ua tau ces nej yog me tub me nyuam ces nej mus nyob deb deb saib xwb. Tsis txhob muab lub txim coj los rau yus tus kheej, lossis tsis txhob muab lub txim ntawd coj mus noj tshuaj tuag, lossis coj mus ua neeg laib neeg liam, muab liam rau cov laus. Txhob ua li ntawd na mog, vim tias koj ua li ntawd vim li cas tsis zoo, vim koj txov koj tus kheej xwb. Koj rov qab muab koj tus kheej tua pov tseg xwb, koj rov qab muab txoj kev mob rau koj tus kheej xwb. Lawv twb tsis tau ua hnub ua hmo cem koj, lawv twb tsis tau ua hnub ua hmo muab qw koj noj, es ua cas koj thiaj muab cov laus teeb meem coj los ua rau koj lub neej puas? Ua cas koj thiaj li mus hais tias cov laus mas li zoo li no, koj los zoo li no, koj niam koj txiv niam zoo zoo koj lub neej thiaj zoo, kuv niam kuv txiv tsis zoo kuv lub neej thiaj tsis zoo? Ua cas nej thiaj xav li ntawd? Vim li cas nej thiaj noj tshuaj tuag? Vim li cas nej thiaj ua laib ua loog khiav mus ua tib tug neeg tsis tsim txiaj? Nej niam nej txiv sib cav sib ceg, nej yeej paub qhov teeb meem tim ib nws yog lawv txoj kev txom nyem. Ua cas nej tsis rau siab mus kawm ntawv? Ces nej tsis rau siab mus kawm ntawv es nrhiav txoj hauj lwm zoo zoo los mus pab nej niam nej txiv, es kom lawv thiaj tsis muaj txoj kev nyuaj siab hais tias tsis muaj noj muaj haus rau tag kis. Nej twb pom ntsoov hais tias nej niam nej txiv khwv nej noj thaum me me los txog thaum hlob ko, es lawv mus khwv lub dag lub zog xwb, muab nroj qaum mus rau tshav ziab, muab lawv lub ntsej muag mus rau av ntsiaj av ib hnub ib hnub ib hnub nqa tau me me los rau nej noj kom nej loj hlob. Es ua cas nej tsis xav tias nej yuav pauj lawv txiaj ntsig tuaj kas rau siab mus kawm ntawv kom nrhiav tau ib txoj hauj lwm zoo zoo los kom lawv niam lawv txiv nyob luag ntxhi hauv tsev, es kom dim plaws txoj kev khwv no mas los? Es ua cas nej thiaj li tsis xav mus rau qhov zoo, nej thiaj xav mus rau qhov phem? Tej tug xav mus ua laib ces cia li muab liam tias, o, kuv tsis xav nyob tsev vim tias muaj niam muaj txiv sib cav sib ceg, tsis xav nyob lub vaj lub tsev. Los poob kiag lub vaj lub tsev mas hnov sib cav sib ceg, tsis xav hnov thiaj mus ua laib ua loog tim kuv niam kuv txiv. Tsis yog, tim koj, tim koj tsis txawj xav. Koj txawj xav koj yuav tsum los mloog mloog seb qhov ob niag sib ceg ntawd yog dab tsi, yog txoj kev khib, sib khib nkauj nraug xab mais thaum ub. Yus yeej paub hais tias nkauj nraug niam txiv ces sib ceg, lawv sib ceg tag txawm lawv rov qab nyob, lawv tsis sib tau sib tua kuj kav liam, yus me tub me nyuam yus kuj mus nrhiav lwm yam ua, mus nrhiav hauj lwm ua, mus nrhiav ub nrhiav no ib puag los ces lawv yeej txawj txawj zoo, koj tsis tas muab lawv lub txim, tsis tas muab tej qho lawv niam txiv sib ceg coj los rau koj, vim koj tseem yog me nyuam yaus, koj tsis paub txog hais tias lub neej niam txiv nws zoo li cas. Tsis muaj ib khub niam txiv twg yog tsis sib cav sib ceg na mog. Nej cov me nyuam mloog zoo zoo, kuv los kuv kuj tseem tsis tau muaj hnub nyoog txog qhab ne yuav laus laus thiab, tab sis mas kuv yeej nkag siab txog kuv niam kuv txiv, nkag siab txog kwv tij neej tsa tias txhua leej txhua tus hais tias lawv sib ceg vim yog li cas. Peb ua tib neeg nyob tsis muaj ib tug neeg xav sib ceg na. Nej yuav tsum paub tias peb niam peb txiv yuav sib ceg, nws tsis muaj peb pas has xwb na. Ib los ntawm nej los ntag, ob los ntawm tsis muaj noj muaj haus na, peb los ntawm txoj kev sib khib thaum nkauj nraug thaum hluas, tab sis qhov ntawd yog los cov laus teeb meem xwb. Yog li ntawd, muab koj lub sij hawm mus noj tshuaj tuag, muab koj lub sij hawm mus ua laib ua loog, mus ua poj laib, mus ua yawg laib, coj los rau siab kawm ntaub kawm ntawv. Xab maim no tsis hais ua teb chaws twg, yog tias koj yog ib tug neeg kawm ntawv keej keej nom tswv los yeej pab koj kawm, nom tswv los yeej pab txhawb nqa koj. Yog koj yim mob siab muab koj lub sij hawm mus tu tu siab ntawd na, coj mus rau rau siab kawm ntawv koj lub neej yeej mus deb na. Txawm koj tsis tau kawm ntawv los tsis ua cas, koj yuav hais tias koj niam txom nyem tsis muaj nyiaj pab support koj mus kawm ntawv yeej tau, tab sis koj niam koj txiv twb muab tes muab taw rau koj ne puas yog? Ua cas koj tsis siv koj txhais tes txhais taw koj niam koj txiv muab rau koj ntawd mus ua dag ua zog, mus ua dag ua zog mus ua ub ua no, tus neeg nquag ib txwv tsis txom nyem, tus neeg nquag ib txwv tsis poob qab. Cov neeg poob qab thiab cov neeg tuag tshaib nws yog cov neeg tub nkeeg xwb. Koj mus khwv rau siab ntso mus khwv, vim thaum koj niam koj txiv pom ua ib tug neeg tsim txiaj koj niam koj txiv lawv yeej tsis zoo siab rau koj. Lawv yeej paub xav hais tias o yog wb sib ceg no wb tus me nyuam no nws yuav tu siab rau wb, cas wb laus nws yuav tsis ua rau wb noj. Lawv yeej txawj xav, lawv yeej paub hais tias lawv yuav ua li cas rau lub neej ntxiv lawm. Es yog koj twb pom koj niam koj txiv lub neej txom txom nyem los koj tseem ua phim nkaus thiab no ces txhais tau tias koj twb tsis zoo li, koj tseem npam loj tshaj. Koj tuag mus koj yeej tsis tau mus thawj thiab tau ib tug niam txiv zoo tshaj nkawd lawm na. Koj mus tuag mus koj thawj thiab los koj yeej tau cov niam txiv uas tseem phem tshaj qhov ntawd. Vim koj twb tsis tau pauj lawv txiaj ntsig, koj cia li tuag muab liam lub txim rau lawv, ua cas koj thiaj ua li ntawd? Kuv thov nej cov me tub me nyuam, tsis hais nyob phab ntuj twg, tsis hais nyob rau qhov twg, thov kom peb los xav dua tshiab xav tseg txoj kev hais tias muab lub txim txhom pov rau cov laus ris, es yuav mus haus dej haus cawv ua ib tug neeg ua laib ua luag hais tias cov laus lawv tsis sib hlub sib ceg ces koj dhau lawm koj thiaj nyob tsis tau. Tsis muaj ib leej niam leej txiv twg hluas qab ntuj no yuav tsis hlub me tub me nyuam na mog. Nej puas paub hais tias tu tus me nyuam nyuaj npaum cas, leej niam ev cuaj lub plab, cuaj lub hlis hauv plab na. Nej puas paub hais tias nws nyuaj npaum cas, leej niam mob npaum cas, leej niam sab npaum cas, rau hnub hmo ntuj 24 xuab moos leej niam ev tus me nyuam hauv lub plab tsis yog yooj yim na. Nej sim muab ib lub taub coj los tso nej lub plab es nej ev 24 xuab moos cuaj lub hli seb nej xav tias puas yooj yim. Yog lawv tsis hlub nej lawv yeej tsis ev nej li no na. Nej yuav tsum xav zoo zoo. Kuv tsis nkag siab hais tias ua cas nej thiaj muab lub txim pov nej niam nej txiv. Lawv yug tau nej los los lawv tseem yuav tu nej, lawv xav maj pub mov nej noj, ntxuav nej thaum nej poob plaws hnub thib ib los txog thaum nej loj hlob nej hais tias lawv tsis hlub nej ko na. Lawv xav maj pub mov ib lo lus, qhia ib lo lus zuj zus, pub mov ib diav zuj zus, pub mis rau nej noj. Hmo ntuj nej niam nej txiv twb tsis tau ib tug dab ntub li. Nej niam nej txiv rau siab ntso sawv los so nej saib nej tias cas nej muaj mob muaj nkeeg, lossis tsam nej muab daim pam rau nej qhov ntswg ces nej ho pais paj tawg lag lawm thiab. Nej niam nej txiv mas hlub nej npaum cas ib tug dab ntub tsis tau. Ua teb ib hnub ua liaj ua teb sab sab los txog los tseem los saib xyuas nej nrhiav nej noj ua ntej. Nej niam twb sab sab, nej niam yuav tsum tau twb tshaib tshaib plab nqhis los tseem tau muab lub mis rau nej noj ua ntej tsam nej ho lam mus paj tawg lag. Ua ib puas tsav yam rau nej tag nrho. Li no thaum kawg lo lus lawv tau txais los hais tias nej tsis hlub lawv no los? Lo lus hais tias, kuv thov txim na yom, vim tias kuv muaj ntsis muaj xam a loos ntau zog vim yog hais tias kuv yeej chim rau ntau ntau tus pom, kuv pom uas lawv hais tias lawv niam lawv tim lawv niam lawv txiv na yom. Lawv ua txhua txhua yam no rau nej es thaum kawg lawv los ris lub npe hais tias lawv tsis hlub nej, nej xav tias puas tsim nyog? Kuv pom ntau ntau tus me nyuam uas nej lub hnub nyoog es nej muab nej niam nej txiv tso tom tsev, nej niam nej txiv hnub ntawd yog koj lub hnub nyoog, koj niam koj txiv hais tias me tub lossis me ntxhais, thov koj pab kuv mus nqa ib taub dej lossis koj pab kuv wb mus tom teb los. Koj cem tias niam thiab txiv, koj paub hnub no yog kuv hnub nyoog ces nej tsis hlub kuv li, kuv cov phooj ywg hlub kuv tshaj. Ua cas lawv twb paub kuv hnub nyoog nej tsis paub, nej tsis ua kuv, nej tsis hlub kuv, lawv hlub kuv tshaj, kuv mus rau lawv kuv tsis khe nej, nej khiav kiag mus. Ua cas nej thiaj ua li ntawd? Nej puas paub hais tias hnub nej yug yog hnub nej niam yuav luag tuag na? Nej niam nej txiv muab txoj sia coj los pauv nej tawm los xwb na, nej puas paub li ntawd? Cas nej hais tias nej niam nej txiv tsis hlub nej? Lawv yeej hlub nej lawv thiaj muab txoj sia rau nej los mas. Lawv yeej hlub nej lawv thiaj li muab lawv txoj sia ciaj mus pauv siav tuag kom nej tawm los. Nej sim muaj ib rab riam mus hlais nej qhov nqaij es thau nej ib qho nqaij los seb puas mob. Yeej mob tshaj plaws. Txog txij mob txog qhaj ib tug poj niam mob txog qhaj lawv muab riam hlais twb tsis hnov mob ces nws mob tsis muaj, hauv ntiaj teb no tsis muaj yam dab tsi mob tshaj ntawd. Ua cas nej lub hnub nyoog ces nej tsis hais nej niam hais tias niam, hnub no yog kuv hnub nyoog, koj yog tus yug kuv, kuv ua koj tsaug koj muab txoj sia rau kuv, kuv ua koj tsaug. Hnub no yog kuv hnub nyoog, hnub no yog hnub koj mob tshaj plaws nyob rau kuv lub neej uas kuv paub hais tias koj mob es muab txoj sia rau kuv. Koj twb xoom khuam yuav tus mus yuav koj lub birthday cake lossis koj lub cake mus rau koj niam tshuab na, es ua koj niam tsaug txhua txhua xyoo na. Kuv xav hais tias nej ua tsaug nej niam txhua txhua xyoo es thaum nej hnub nyoog twb pauj tsis tau nej niam ua txiaj ntsig uas nej niam mob yuav tuag ntawd, Kuv xav tias cov txiv neej yuav tsis muaj hnub paub tsis muaj hnub nkag siab vim tias lawv tsis tau yug me nyuam yam peb cov poj niam na yom. Tiam sis kuv xav tias nej cov poj niam uas thaum nej yug me nyuam tas tom qab ntawd nej yuav nkag siab txog nej niam tias lawv hlub nej npaum cas. Kuv los kav thaum kuv hluas kuv yog ib tug me nyuam ntxhais tsis tshua mloog lus thiab, vim tias kuv tsis tau paub txog leej niam txoj kev hlub. Tam sim no kuv paub txog leej niam txoj kev hlub hais tias leej niam txoj kev hlub loj thiab muaj nqis npaum cas. Yog hais tias yus ua tau li cas yus kav tsij ua li ntawd rau yus niam yus txiv na mog. Vim tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg hlub koj tshaj koj niam koj txiv lawm. Koj tej phooj ywg lawv hlub koj npaum cas los lawv tsuas hlub koj thaum koj muaj, lawv hlub koj thaum koj nyob zoo noj qab nyob zoo xwb na. Thaum koj pw sawv tsis tau, tsis muaj noj tsis muaj haus, koj raug plaub nrauj ntug, yeej yuav tsum yog koj niam koj txiv xwb. Koj niam yog tus muab siav ciaj pov siav tuag, koj txiv yog tus es muab lub nraub qaum los ris koj tej plaub tej ntug. Kuv qhia koj hais tias tsis txhob sim los hais tias koj niam koj txiv tsis hlub koj, lossis tsis txhob sim los hais tias niam txiv sib ceg nej thiaj li tsis ua neeg txim txiaj thiaj tsis ua neeg zoo. Txhob sim los ntawd rau nej niam nej txiv na mog. Txawm lawv yuav phem phem nej hnub sib cav sib ceg los yog lawv teeb meem, lawv cov laus teeb meem, yus ua yus txoj lus kom zoo tshaj plaws, yus ua yus li nab thib me nyuam kom zoo tshaj plaws, es kom yus tuag mus yawm saub qheb yawm phau ntawv los yus thiaj tsis tu siab hais tias ua cas kuv tsis ua li no, ua cas kuv maj los ua luaj, ua cas kuv ho lam tau lam noj tshuaj tuag, ua cas kuv lam tau lam mus ua laib sib tua tuag, ua cas kuv lam tau lam mus ua yeeb ua tshuaj es mag plas ham tswv es tuag. Nej yuav tsum tam sim no txim dheev na mog, txim dheev es xav txog nej niam txiv lub txiaj ntsig thiab nco tau lawv lub txiaj ntsig lawv tu nej los tsis txhob muab lub txim pov rau nej niam nej txiv ntxiv lawm. Vim kuv tsis xav pom tsis xav hnov ntau ntau leej rau khej, ntau ntau qhov hais tias tim niam thiab txiv lawv thiaj liam, tim niam thiab txiv lawv thiaj tuag. Kuv thov nej tiag tiag tsis txhob muab lub txim pov yus niam yus txiv. Yog pov rau lawv ces pov rau cov niam thiab txiv uas yug me nyuam los es muab pov tseg nram tej kev uas nej pom li hnub tawm hnub yug pov tseg nab yas, pov tseg thooj kev nyiab, pov tseg nram tej kev. Cov niam cov txiv ntawd mas xoom khuam nej yuav cem, xoom khuam nej yuav hais mas. Tab sis cov niam uas lawv twb tu nej loj hlob los txog hnub es nej muab lub siab hais liam lub txim ko rau lawv, nej txhob ua li ntawd rau lawv na mog, vim lawv hlub nej tshaj nej twb loj hlob li ko. Nco ntsoov hais tias yus niam yus txiv yog lub ntuj. Nej yuav mus tham npus tom hoob sam, nej yuav muab tag nrho nej lub neej coj mus tham npus tom vaj, tham npus tom qhov twg, nej tseem muab tag nrho nej lub sij hawm mus thov Vajtswv ntuj los lawv yeej tsis zam txim rau nej, nej yeej tsis tau koob tau hmoov vim tias nej niam nej txiv yog tus muab txoj sia nej kiag, nej twb tsis saib lawv muaj nqis, nej twb muab lub txim rau lawv ris, es nej yuav tsum tau koob hmoov los. Nco ntsoov na tej me tub me nyuam txhua tus thiab kuv hais rau kuv tus kheej thiab hais tias yus niam yus txiv yog lub ntuj thiab daim av. Yog yus twb tsis hwm lub ntuj thiab daim av, es yus ua cas tau ntuj ntoo? Cov laus ib txwm hais lo lus ntawd rau peb hais tias hlub cov laus thiaj tau ntuj ntoo. Koj hlub cov laus li cas ces lwm hnub koj cov me nyuam hlub koj li ntawd. Koj ua li cas rau koj cov laus, lwm hnub koj cov me nyuam ua li ntawd rau koj. Hnub no koj hais tias koj niam koj txiv phem, lwm hnub koj mus muaj txij muaj nkawm koj sib cav sib ceg, koj cov me nyuam yuav hais tias koj phem thiab. Vim li cas? Vim tias koj twb tsis xav mus rau qhov zoo ne, koj xav mus rau qhov phem xwb, koj yuav cas mus tau lub neej zoo? Koj xav muab lub txim pov lwm tus ev tas li xwb, ces koj tseem mus ua neej tsawg tiam, mus nrog leej twg ua neej, mus nrog leej twg nyob los koj yeej muab lub txim pov lwm tus nkaus xwb. Koj yeej tsis kheev xav tias kuv yuav los keb pas has li cas rau qhov no kom kuv niam kuv txiv txhob sib ceg, kuv yuav mob siab mus khwv li cas rau ob niag es cia ob niag nyob, kuv yuav ua li cas rau peb lub neej es kuv thiaj daws tau tej pas has ob niag sib ceg. Koj yuav tsum muab ib lub sij hawm los mloog ob niag cov lus ob niag sib ceg seb txog dab tsi. Kuv thov nej thiab, cov xav hais tias kuv cem no los kuj tsis ua cas na yom. Ho cov xav tias kuv hais yog los kuj khaws coj mus hloov, ua cov xav tsis nyiam kuv los kuj tsis ua cas, vim tias kuv xav hais yam uas kuv xav hais xwb. Ces kuv kuj ua nej tsaug ntau ntau uas nej tseem los koom kuv txog clip no thiab na.